Hola, bienvenidos otra vez al canal, otro pequeño video y como saben soy el profesor Virroca. Hoy quiero hablarles de un problema que muchas personas padecen, pero que hay muy pocos que entienden de verdad, el bruxismo. No se pierdan este pequeño video. A la mayoría le han dicho que el bruxismo se trata de estrés, ansiedad o simplemente de apretar dientes. Pero hoy quiero explicarte lo que casi nadie te cuenta, la relación entre el bruxismo y la postura de nuestro organismo. Y empecemos por ¿qué es el bruxismo? El bruxismo no es una enfermedad verdaderamente, es síntoma, un síntoma de algo que causa el bruxismo. Es la respuesta del sistema nervioso cuando nuestro cuerpo no se encuentra en equilibrio. Imagínense, cuando la mandíbula no está en una posición estable, el cuerpo busca una pequeña salida y muchas veces esa salida es rechinar los dientes para liberarse. Entonces, ¿qué relación hay entre el bruxismo y la postura? La mandíbula no está aislada, está conectada al cráneo, la musculatura cervical, la postura de la cabeza y el equilibrio del cuerpo entero. Cuando la mandíbula está alterada, pues el cuerpo pierde su punto de equilibrio. Entonces, el sistema nervioso intenta de estabilizar la situación activando la musculatura mandibular, tratando de romper ese candado dentario que bloquea esa situación. Eso es el bruxismo. El cuerpo, entonces, bruxa para estabilizar. Es una defensa, una muy mala defensa, que genera, como todos sabemos, patología local y postural. ¿Por qué muchos tratamientos fallan al tratarlo? Y aquí aparece el gran error. Se trata de el bruxismo como si solo fuera la boca el problema, con férulas, placas. Muchas veces ayudan, pero el problema vuelve, es decir, recidiva. ¿Por qué? Se preguntaron por qué. Porque no se corrigió la postura en general y tampoco la posición mandibular, que es la causa principal que ha provocado el bruxismo. Es decir, hemos tratado el síntoma, como la mayor parte de las patologías del organismo. Mensaje clave. El bruxismo muchas veces no empieza en la boca, empieza en la postura desequilibrada. Si no se evalúa la postura, las cervicales y el equilibrio postural, el tratamiento será simplemente parcial. Y para cerrar otra vez, en este canal voy a seguir explicando siempre la relación que hay entre la boca, la postura y el sistema nervioso. Si este tema te interesa, suscríbete y acompáñame en este camino. Pon clic en la campanilla si te gustó el video, pues compártelo, dale un like, y eso ayuda a difundir. ¿Por qué? Porque entender el cuerpo es el primer paso para tratarlo bien. Si sé a dónde voy, llegaré. Si uno sigue buscando cosas equivocadas, nunca vamos a tratar la profundidad. Te espero.
No te pierdas los próximos videos, como sabes, este es el canal del profesor Birroca. Nos vemos en el próximo video, siempre por el mismo canal. Hasta la próxima, queridos amigos.